¿qué onda? Se secó. Aquí está otro palo aquí. Por ahí está un torogó. Eh, Aquí les traemos un nuevo video de la finca. ¿Qué apellido, Santillo? Enrique. Finca Enríquez. Tenemos ese guanacastón. Qué chulo ese guanacaste, ¿va? Aquí tenemos la como naranja agria Naranja agria. para hacer el fresquito. Fresco de naranja agria. Puta, está cabrón, que no los indignaron nada ahí. No, Una indignación, nada. no, solo unas semanas nomás los van a... Apagar. Sí. Puta, está cabrón así. ¿Sí? Qué bárbaro. Sí, pero aquí arriba está otro. Ajá, estaba viendo cuántos mancos. ¿Quién te sería esos manquitos? Wow. La finca Enríquez. Y aquí ya se perdió todo lo que era la fruta. Ya se hizo puro monte. Wow. Tenemos un árbol de ceiba. Tremendo. Hallaste. Ah, aquí sí, ¿eh? Tiene ramas, no. Para el fresquito de naranja agria. ¿Siempre estás en YouTube? Ahí estamos, sí. ¿O sí? Ahí estamos intentando. Sí, está bien. Al rato hago una página yo también, ¿no? ¿Se puede, ver? Sí, claro. Mira. Mira cómo venía tres cáscaras, porque es remedio, ¿no?
Sí, para los que no conocen el árbol de eucalipto, aquí lo tienen. Bonito, ¿ah? La verdad que Que anda con una tía, que ven ahí. yo no lo conocía este árbol tampoco, fíjate. Ah, O no me acuerdo. el eucalipto. Ujú. Que trae las 5 a veces, las 5 vocales. Oh, sí, ah. Que si usted bueno para la tos, para la asma, es buen remedio, Pablo. Sí. Mira cómo se fue el monte, ¿vale? Sí, hombre. Ya va a tener ya ven mamones, mira, ven. Nadie nos baja, miran todos el cielo. Sí. Mira cómo está. Ah, de verdad, ah. Sí. No sé cómo le llaman en otros países, pero aquí le dicen Mamón. mamón. Ajá. No sé en su país cómo se llama, aún le falta todavía para que esté. Grande este palo. Vamos aquí o vamos aquí. Si querés aquí. ¿Ah? Vámonos.